ХӀокху бердах хӀун алара, хӀокху ломах хӀун алара, дӀо боьдучу некъах хӀун алара, хӀара хьенан ирзо дара, хӀара хьенан кха дара бохуш, дага а воьлуш, шайн мохк биц ца бар, хӀунда аьлча адам Ӏаш дац хӀокхахь. Адам охьадаьлча хӀума дицло. Цундела дуккха а нахана хьалха дӀабаханчарна шайн тӀаьхьенаш, шайн силсила, шайн гар дицделла, шаьш мичара тайпана цӀе хаар доцург. Амма шу иштта вовшах а кхеташ хилчи, шайн гар хуур ду, некъе а хуур ду, ша муьлхачу гора ву, муьлхачу дайшкахула ша муха гергара ву хуур ду. Иза дика хӀума ду, цо барт чӀагӀбо. ХӀунда аьлча Дала вай иштта кхоьллина ду: «يا أيها الناس إنا خلقناكم شعوبا وقبائل». Дала: «إنا خلقناكم من ذكر وأنثى». Ша Адам-пайхамар, Хьава а кхоьллина шу, «وجعلناكم شعوبا وقبائل». Къаьмнаш, тайпанаш дина шу. ХӀунда дина? «لتعارفوا», вовший довзийта. Хьенан мила ву, мичара ву, муха ву, муха гергарло ду. Вовший гергарлонаш хеза. Оцу стеган юьрта тӀе вахча, церан Ӏадат, церан ламасташ, массо а хӀума девза хьуна. ТӀаккха оцунций вай уьйр, марзо, барт чӀогӀа хуьлу. Дала цундела Къуръан чу хьахийна ду, тайпа а хьахийна, тукхам хьахийна, куралла.